Ehe, bukhupe Luya Emboko, omurekeresi wa Fuma FM, olondelela Fuma TV, anda we kumukanda kwa CF Media. Ndanga oli Chofri, Chofri, Chofri Mulala, namwe oli Luya Emboko, omwana wesecha, necha, mala nema, mala bamanyula. Aha! Omurekeresi khwabele ne chimbakha chingali chibele nechichililila, chabari chosi chabele chingali khu social media, khu Instagram, khu sitabu sie chimoni Facebook. Khwabona omusoleli bali Mastan Wanjala, omwana okhwama e Kabuchai, nende omusakhulu papa wewe kamebwe ne ikakhaba khu social media khumakhuwa kamakali mbo kaba omwana uwere abana abandi 12. Embakha yaba khu social media, becha bamuwenja mpaka bamutila bamwila Nairobi. Endalo eluno khukhukenda mpaka ewabwe mungo munju khumanye sina esiakholekha papa wewe amayane khukhwekesia buwanga. Bulisha lutwela, manya bulisha. Ese samwene khumasina bananga ba Robert Wanjala Watila. Sese niye papa womusoreri Masten Milimo Wanjala, niye batila bamuyila mukari. Nono ese samwene ndi Omutikwika Mukitang'a. Masten ali omwana wa mama wase wacha, kacha nali munda, mala bamurera nali ne kimiaka 18, mala nono kaba kecha saba ali yeng'ene, ne babandi nibo kaba nabo kacha ninabo, bosi nga bacha nabo, paka sayi, mayi wabwe niye omanya niye bali. Sese sendi ne kamakali tawe. Sese anano ndi mungo mwase, ne family, nikhalanga ne family yefwe, ne kholo yosi kwa jumla, khwasimana, khaka khumba mawaida, khaka khuwambana, ne sese serikali ne buli bulayi, kabali bamanya bali omwana katiba, serikali bosi benyikhana bakaramike khumwana oyo, sikila omwana oyo ali omwana wase. Ese ndi ne burafu khulwokhubela omwana wange niye. Nese namanya nandi omwana asili musiboye. Ata bakhamubowa ta, asili mu police station. Nono esese sendi ne kamakali ta, ese samwene Omutikwika Mukitang'a. Wele amulinde nenawe. Ngomanyile, khukendanga nakhupa chimbakha, khulosia kaliyo, khulosia kachabari, khulosia nende kosi kosi wakana nikeworekeresisia wakana kebung'ali nende kebubeyi. Endalo ya luno khwechile eKabuchai, one of the biggest constituency in Bungoma County, musirekere sie Makhele, mala khwechile khwakanane nende papa womusoleli, niye bakali mubele nomubona all social media platforms, YouTube, Facebook, Instagram nende buli abundu. Omubukusu ali Sitabu sie Chimoni. Khwechile khupa embakha nende papa wakana akhweleselekho nike wewe wawulila, mala wabona oli ke bung'ali, mala wakana papa niye amanyile ali kaba ke bubeyi. Papa mulembe swa. Pole papa khumasika. Ehe. Ese manyile omwana asili mukari mu polisi. Sikila ese bakhanjokesiakho ta. Mbulilanga busa bandu nga balomaloma. Lakini ese namanya omwana bamutila, ali mukari. Mala ali mu polisi. Balinda bamuyile mu koti. Mala ese nyala nashuhudia mbo kafwa, mani siekhabonakho ta. Nono ese nalinda serikali eyimuyile mu koti, mala bamukhalakile. Bamukhalakile, basi, siboyi sikila serikali siyamuwakho silikho mbo esheria mbo omundu bamwira ta. Eli mbo banyala bamubowa kimiaka maisha, ama bamubowe kimiaka kienyekhana. Nono papa, wenya khuloma oli wewe nga wikhale orire umanyile oli solikho ne kamasika abundu wosi wosi ta? Ese manyile nandi omwana asili mu polisi. Sikila ese omwana wase nga bamutila, batila bamura mukari. Mala nga bamuyila mukari, khuwulila mbu bamwira, ese mbulila busa bufununi. Ese samwene khacha natipilisiakho, namwe becha bambukula bacha bantipilisiakho bali niye oyu, berire, nabe bamwira barie? Be bamwira barie mala kaba nende security embanga sana. Papa, nowule endalo ye khuranga mbo wakana Wanjala bamutile, yaba tarehe ngapi? Ene yakhuba kumwesi kwa 6, tarehe sinyala nakumbuka bulayi ta. Khuli khumwesi kwa 6. Mala nga bamutila, aba bakhaka bamura mukari, ba social media betima becha balakhana. Abandi aba nandi ta, omwene yali omwana wase isipokuwa mayi wewe, esese khwalekhana ninaye omwana nali munda. Mala bali amurere ano, amurere nali ne kimiaka 18, mwaka kwa 2017. None wewe nga papa sewayililakho omwana yuno ta? Ese omwana yuno khamulelakho ta. Mayi niye owalela omwana yuno, omanyile nga nali, omuelewa kimima kiewe, buli sindu nekhuli khumwikisia sindu siosi siosi, mayi yeng'ene. Ese omwana yuno nga kecha ano, namala nane etamu ndala yong'ene. Kabasoma? Ne bandera mungo muno, mayi karira ano makusudi kwaba kwa lazima. Akecha kaba nende papa omukhwe. Mayi wo mwana nga bamurera. Naba nga bola mungo muno, naba esese mbareba nandi, "Nomwana yuno asomanga kweli?" Bali, "Tawe." Bali, "Omwana asomanga?" Ni mama abola ari, "Ese nakhurerere omwana wo, undi undeba sinano." Nono nga namurera, warera omwana wase, ne omwana chilayini khumurwe kachora, chilayini khumurwe, khumurwe, khumurwe. Abele kasuka? Tawe, kachora busa, kachora busa. Kachora chilayini. Nono abe wewe nga papa, nanu wakheba omwana wowo yuno, sikila omusoleli? Mama niye omukheba. Kengilile ebukhochawe? Kengilile ebukhochawe, mama nga kaba ebukhochawe kakila wacha ebukamba. Kabele ebwene eyi, lilye liaba ebwene eyi, nono omwana kachowele ebwene eyi, nekhuli khukheba, bamukhebele ebukamba eyeyo. Nono nga papa wenya khuwelesela bandu oli wakana ewewe nga omusasi we sisecha khulubeka lwo mwana wo Wanjala yino, so wayibakhokho nende ingila yosi yosi wakana wamulela wamwikisia oli khukhola sino bubi namwe khucha esukulu khulayi namwe khwingila nga omusasi, so wayiusikakhokho mungila yosi yosi ta? Ese omwana nga ne mayi ne kamurera ano ka lasima khumubola ali nakhurerere omwana wo. Nakhaka khumureba, ali asomanga. Nali musikuli simala mayi kaloba khubola Sikuli nisio asomangamo. Oyo nono mayi wewe wa Wanjala. Mayi wewe wa Wanjala. Nemureba nandi nono mbekho transfer letter sikila wamurerere yong'ene. Sekamba ta. Wenyakho transfer letter nio omwile esikuli. Mwile esikuli. Aya, mbekho eripoti kati niye asomelanga, niye kakholelakho ati esikuli yong'ene ta. Mbekho busa ata nono bitabo byong'ene nibio kaandikangamo. Nono wakanenga kecha kanja khumenyakho nenawe anano. Mungila ndala namwe ekindi sikila walomile oli kakhulila aleyi nenawe. Kaba amanyile Lubukusu? Lubukusu kaba amanyile ne Luswahili nende Lukamba. Wakanenga kaba nekekhale nenawe anano, wabona oli ali nende mima sina? Kaba anania, namwe kaba akhokho mukorakora, namwe wakana kaba nende kimima nikio obona nga sirekeresia bechane simwibebeya? Ese nakhakamba omwile esikuli, namwilakho esikuli, ndi musome kimima. Aembi anano? Aembi musikuli silia Namakhala eneno. Mala kano kayila, nasoma etamu ndala. Mala omwana ng'ali, sekaelewakho siosi siosi ta, ne baadaye kelukha. Nono esese nakhaka ili mutile standard nga neli, kho tamu ndala eyo yong'ene, ndifwana acha mukilasi ikindi, omwana kelukha. Wow. Nono nga kelukha ario ario liabe mbo lwa mwisho wewe nga papa we khumbona? Tawe, kacha kola kamala kimiesi kitaru Nairobi Bukambe yeyo. Lundi akila akalukha. Nga kakalukha nese mureba, na nono esikuli wabele esikuli, sila sibi. Nawe omwana ali, "Papa sesoma ta." Ngorwa nomanyile oli khu social media nende khu Facebook nende khu YouTube nende khu chiTV chosi che lirambo liefwe lia mu Kenya lino, khuli ne chimbakha ichabele nge nebandika khu makazeti bali wakana mungila ndala namwe ekindi nga kakobola kecha kekhale nge neno, kabechanga kenya kumupira nende bana babechanga bamaembi anano. Buno bung'ali namwe bwaba bubi? Khukhwinyaya nekenyanga, ese mbe nanyala khuba nekenyanga, lakini mungo muno sikechangamo ta. Ata sikaswenangakho ata, khukhalisia busa mungo muno mwo. Nono nga kabechanga nakamenyanga waena? Kakonanga waena mungo? Senamanyangakho nikakonanga ta. Kabechanga busa, ata muenje busa ata somanya, uwulila bali ebele webuye, uwulila bali bachie kiminyawa. Nono ese sekhahusikakho mubindu nga biene ebi ta. Habari nga echa yakhuwolela papa bakhuwelesele bali omwana wo abele omundu oli umwiri. Ewe nga omusasi wewulila oriena? Ese newulila bubi, ndi newulila bubi zaidi khubela mbo ese khulondekhana nende kimila yefwe musibuku, ngekholo yefwe. Limenya liefwe liosi khwama mubakuka, bakhakhakakho sindu ngesio ta. Liaba lia khuranga mbo khuwulila mbo omwana kengile musikholo nisiefwe khukhalimo ta. Khwaba musimachamacha nisiefwe khukhalimo ta. Nono kimima kene eki kiaba kia mayi wewe, niye omwene wamwiyika. Nono wakana onyala waelesela bandu oli kho wikana oli wakana kamafuki ka Wanjala yino sekaba kakoo ta? Ese senyala nekana ta, lakini kimima nikio mayi wewe kamwiyikisia, nikio kimibi, nikio sekhalimo ta, lundi nikio sekhamanyile ta. Ewewe nga oli uriri mpaka nga kamasika wakana nende chimbakha nga chole chiriri, ewe omanyile oli omwana yino wakana kaba bamurere mbo kaba kerire bana benga? Ese simbulilanga busa. Khuwulila busa, bandu nga baloma khu chiredio, babola bali bana khana 12, nono mbulila busa. Lakini samwene khashutia namwe khathibitisia, sikila nga embulila sa nga bamutila, bali aba abwene katachanga ebwene. Nga becha eneno ne basikari ba DCI, bakenda mu Kabuchai buno mwosi mpaka bacha engila ya Kimilili, baba muchitaracha ne baenja kimibili kie babana bano. Ewe omwene endalo ngene eyo waba waena? Ese ne becha, kwanza becha paka mungo muno. Naba mungo muno, becha banyola mungo muno. Mala baba nende security eli tight. Basikari basiene. Basikari basiene. Ata efamily yefwe yosi eng'ene, mbawo omundu wisende simbi ta. Mala ese eng'ene nabana ano, babemia khuluya khuno. Becha nende Wanjala omwene? Ee, nenaye omwene. Bamuboyile kabisa ata khubonekha kabisa liabonekha ari ari, ata bikelasi baboyesa nga sabonekha ta. Mala bamubola bali, onyala wakachakho ne papa lulomo. Wakachakho ne papa. Ali, basi bamurilisa, becha munju, bekhala bema munju ba DCI, bema munju, naba bamubolela kecha, kecha kekhala ari, ese nekhala ndi, mama wase kekhala ari. Bamubolela bali, "Bolelakho papa wowo likhuwa lio nali." Niye kaloma busa ali, "Papa, ese khusaba musamaha. Khusaba silekhelo nende mayi. Oyo niye nayino. Khusaba silekhelo, khulwokhubela sikhuli khukhwenya khwenya ta, khwenya khwange ta. Namwonakile lisina sibala siosi. Nono musaba silekhelo. Ese khuli khukhwenya khwange ta, mayi wange ousala niye wambila."